Nggak tahu kenapa ya, udah 2 hari ini kalau makan tuh nyampe keselak terus teman-teman. Nggak tahu siapa yang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Sebelumnya dimanapun kalian berada, mudah-mudahan selalu sehat walafiat dan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah SWT. Amin. Teman-teman, siang hari ini aku tidak masak nasi ataupun sayur ya. Jadi kemarin tuh aku masih ada sisa nasi dan ada sisa tumis tempe sama kacang panjang teman-teman ya. Mau tak buang sayang kalau nggak dimakan, nggak ada yang makan selain aku ya. Jadi akhirnya aku angetin aja untuk makan siang ini. Tadi sebenarnya rencana aku untuk sarapan tapi aku lupa teman-teman kalau masih ada ini. Dan ini adalah pepaya teman-teman ya. Jadi aku beli pepaya ini, rencana aku untuk bikin tumis pepaya ataupun sayur pepaya. Ternyata aku diamin 2 hari. Dari hari Senin tuh belanja, aku diamin sampai berapa hari, sekarang malah mateng teman-teman ya. Akhirnya nggak jadi untuk tumis ataupun sayur, untuk buah aja tuh di mulut teman-teman ya. Dan ini cukup, ini aku nggak goreng telur, nggak goreng ikan ataupun nggak goreng ayam teman-teman ya. Saya rasa udah penuh lah, udah banyak teman-teman ya. Kita langsung aja teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Enak. Ini kalau orang kampung bilangnya oblok-oblok. Jadi nih nasi sisa kemarin, sayur nih sisa kemarin. Ini pepayanya tuh tadi aku nyoba satu tuh, manisnya minta ampun. Manis empuk. Tadi ya pepayanya segini. Tak potong separuh jadi segini, yang separuh tak kasihkan nenek. Tak songgo aja teman-teman ya makanya. Enak banget guys. Nasi serba sisa ternyata lebih nikmat teman-teman. Jadi kan tak campur jadi satu terus tak anggap, jadi bumbunya tuh berasa sampai dalam-dalamnya gitu. Nggak tahu kenapa ya, udah 2 hari ini kalau makan tuh nyampe keselak terus teman-teman. Nggak tahu siapa yang ngerasain aku, yang ngomongin aku juga nggak tahu siapa.
Habis. Lanjut makan nih guys. Nggak tahu kenapa ini. Makan kok selak terus ya. Dari kemarin loh, aku makan nggak sedap gitu loh. Teman-teman, aku nggak habisin, udah kenyang. Soalnya tadi juga banyak, udah aku makan separuh. Masih ada separuh. Jadi nanti kalau aku udah santai-santai, alhamdulillah, udah agak bisa menerima lagi, baru aku makan lagi teman-teman ya. Udah kenyang banget. Terima kasih buat teman-temanku semua dimanapun kalian berada yang udah subscribe channel YouTube aku, udah like, udah komen, udah share. Teman baru, teman lama yang punya channel YouTube ataupun yang nggak punya channel YouTube, semuanya tak doa yang terbaik buat kalian semua, buat kita semua. Mudah-mudahan kita semua diberi kepanjang umur, diberi kesuksesan, dimudahkan dalam segala rezekinya, dimudahkan dalam segala urusannya. Pokoknya yang terbaik buat kalian semua, buat kita semua. Dan yang punya channel YouTube, mudah-mudahan YouTube-nya sukses bersama. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.